Dorsing Ronghang aphan sitame Karbi Jutang Asong lapen Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department pen Nature. We can Buy one long kong. Oh, sabra. Bapu, nang nang ke bojar dam ma? Bojar kali, bojar kevar damji. Bojar kevar damji? Kopilo lake? Ei, ka ya. Hai. Kala chim. Asor sudah. Oh, asor keso, oh, sina ke junjun ma? Kali bang, si junjun ya, bongkar dam chot bang ni. Eh, bongkar damji. Chot tak bang lo, chot bang, dak si kevar tekang lo. Eh, ko mi war sab si lahai ni ke. Na tak war be? Ah, puswa dai ni ke. Oh, oh, na chipime pik lo te na, sora muni pime lo ta lo. Ho pu mane ho da dustbin do, dustbin lo. Eh, ko nem thuang hada ke meng meng than phuk ke kine lap kile ne ke. Ha di phuar sora dai. Hai, ako. Alo chot ni. Dustbin lo ta ha di phuar sora dai. Hello, cholo ni ko, ne de hello, ha di phuar. Autonomous Council আৰু আমাৰ কাৰ্বি cultural society কেন্দ্ৰ কমিটি আমি একেলগে আজি গছ ৰোৱা সেই কাৰ্যসূচী লৈছোঁ। আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আজি এদিন 1 লাখৰ গছ পুলি ৰোৱা আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা সেইটো সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে। আৰু ইয়াত 10,000 আজি সেই তাৰালাংচু কাৰ্বি পিপুল হলৰ কাৰ্বি কালচাৰেল কমপ্লেক্সত ইয়াত আজি 10,000 গছ ৰোপণ কৰা হ'ব। বাকীবিলাকৰ 90,000 আজি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং, বেলেগ বেলেগ ঠাইত এতিয়া গছ ৰোপণৰ কাৰ্যসূচী আছে। আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা গছ পুলি এবাৰ আমি নাৰ্চাৰী কৰিছোঁ প্ৰায় 10 কোটি, 10 কোটিকৈ অধিক গছ পুলি আমি নাৰ্চাৰী কৰিছোঁ। বেলেগ বেলেগ ৰেঞ্জ অফিচ আপোনালোকে গম পাব, চাব বিট অফিচত গম পাব, বিট অফিচত গম পাব আপোনালোকে। এইটো আমি নাৰ্চাৰী কৰিছোঁ, যাতে আমি বিনামূলীয়া, ফ্ৰী ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যনৰ কৰিবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। যোনে আপোনালোকে মিডিয়াবিলাক যদি গছ ৰুব বিচাৰিছে, আমি বিনামূলীয়া দিব পাৰোঁ। যদি চাৰিম যদি গছ ৰুব বিচাৰিছে, চাৰিম দিছোঁ, তেওঁতো আমি বিনামূলীয়াত আমি গছ পুলি দিবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। আৰু লগতে আমি কাৰ্বি আংলং autonomous council agriculture department তৰফৰ পৰা আমি প্ৰায় 26 লাখছত তামোল পুলি, সেইটো আমি বিনামূলীয়া দিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিছোঁ আৰু দি আহি আছোঁ। আমি বৰ্তমানলৈকে আমৰি কনষ্টিটুৱেঞ্চি, চিংথং কনষ্টিটুৱেঞ্চি, চচেং কনষ্টিটুৱেঞ্চি, সেইবিলাকৰ এৰিয়া আমি দি আহি আছোঁ। ইয়াতে পাহাৰৰ এৰিয়াত তামোল গছ হয় আৰু তামোলটো আমি বিনামূলীয়া, পুলিটো বিনামূলীয়া দিয়া হৈছে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ। এনেধৰণৰ আমি প্লাষ্টিকো বেন কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ আৰু ষ্ট্ৰিক্টলি অৰ্ডাৰ দিম আমি কালিৰ পৰা। ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিশ্যনাৰ বাইদেউ আছে ইয়াতে, লগতে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি এটা অৰ্ডাৰ দিম যাতে প্লাষ্টিকৰ মানুহে ইউজ নকৰে, সেইটো আমি চেষ্টা কৰিম। আৰু লগতে যাতে আমাৰ ইয়াত ডিফু নদী আছে, এই ডিফু নদীত যাতে মানুহবিলাকে যাতে লেতেৰা বস্তু নেপেলায়, সেইটো ইয়াত স্থানীয় ৰাইজে সজাগ হ'ব লাগিব, ইয়াৰ মানুহবিলাকৰ সচেতন হ'ব লাগিব। কাৰণ এইটো গছ আমি যিমান ৰুব আৰু কাটা সংখ্যা যদি বেছি হয়, কাটা মানুহ যদি কয় বেছি হয়, গছ চুৰ কৰা মানুহবিলাক যে বেছি হয়, কাৰণ ইয়াত মানুহে চুৰ কৰে, বাহিৰৰ মানুহ আহি চুৰ কৰা নাই। কাৰ্বি আংলঙৰ যিবিলাকৰ পাৰ্লিমেণ্ট আছে, মই নকওঁ, কিন্তু যোনে যোনে চুৰ কৰিছে সেইবিলাকতো আমি গম পাইছোঁ। ট্ৰাকবিলাকক চিজ কৰাইছে, আপোনালোকে দেখা পাব। কিন্তু 24 ঘণ্টাও আমাৰ ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টতো দিব নোৱাৰে। কিন্তু যিবিলাকৰ ৰাতি ৰাতি চুৰ কৰা মানুহবিলাকৰ যিবিলাকৰ আমি ধৰা পৰিছে, সেইটো আমি ফৰেষ্ট অফিচলৈকে আমি, ফৰেষ্ট কাৰ্যালয়লৈকে আমি লৈ আনি আছোঁ আৰু ধৰাও ধৰিছে। প্ৰায় এতিয়ালৈকে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, কাৰ্বি আংলং গোটেইখিনি 116 ট্ৰাকছ গছ খালি ৱেষ্ট ইষ্ট চব মিলি আমি ডিভিজনৰ, ছাব ডিভিজনৰ অফিচত পৰি থকা 116 ট্ৰাকছৰ কিছুমানতো আমি অকশ্যনৰ জৰিয়তে দিয়া হৈছে গোটেইখিনি। গতিকে ইয়াৰ মানুহবিলাকে ইয়াত চুৰটো কৰা হৈছে, বাহিৰৰ মানুহ অহা নাই। গতিকে সকলোৱে ইয়াত সচেতন হ'ব লাগিব, মানুহবিলাক বুজি পাব লাগিব যে গছ কাটিলে ইয়াত বৰষুণ কমি যাব, গছ কাটিলে ইয়াত যিমানখিনি বৰষুণ হ'ব লাগে সেইটো নহ'ব, পানীবিলাক শুকাই যাব আৰু ইয়াত যিবিলাকৰ ইয়াত ৱেডাৰো বেয়া হৈ যাব। সেই গোটেইখিনি মানুহে নিজে চিন্তা কৰিলে, নিজক নিজে চিন্তা কৰিলে সেইটো যাতে গছ নাকাটে বা গছ ফৰেষ্টে ৰুই আছে আৰু যদি কাটি দিয়ে, ইয়াৰ বেলেগ নহয়, ইয়াত আমাৰ তাৰালাংচুত আপোনালোকে যাব বা ডিফু টাউনত যে আমি কিছুমান ইয়াত কাৰ্যালয় অডিটৰিয়াম মহলত 3000 অডিটৰিয়াম মহলৰ যিবিলাকৰ চেণ্ট্ৰেল AC বিলাকৰ পাইপবিলাক চুৰ কৰে ইয়াত। আৰু যিবিলাকৰ এতিয়া আমাৰ আৰ্টিষ্ট কেম্পবিলাকৰ তাৰ ফেন চুৰ কৰে আৰু সেই ৱায়াৰিংবিলাক চুৰ কৰে আৰু আমাৰ AC পাইপবিলাকৰ চুৰ কৰে। ধৰাও পৰি আছে, আমি ধৰিও জেলত পঠাই দিছোঁ, লকআপ লগে ভৰাইছোঁ, তাৰপিছত জেললৈকে পঠাইছোঁ, আকৌ ঘূৰি আহিলে আকৌ তেওঁলোকে এনেকৈ কাৰ্যসূচী দিয়ে। গতিকে যাতে সেইবিলাকৰ মানুহে যাতে নকৰে আৰু স্থানীয় ৰাইজে যদি সচেতন হয়, এইবিলাক কাৰ্যসূচী আমি বেন কৰিব লাগিব। হ'ব, হ'ব, হ'ব। Anke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta me ko hukum pipon thu. Kanghu atum aphan ke nelitum anke itum kirip tarlip ponbomlo. Kelong atum aphan ke nelitum police atum aphan hodailo. Hodai pensi jail tame ponbomlo. Jongsi mane duk pulote nangtum social media hoi pen tame nangpaklangnon, laso kenep ponji aphan itum bor-i pon. Taralangso si World Environment Day laso katalon Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke KCS, TDP atum pen chelang pensi song kedo-an, organizations kedo-an lapen ke kethek kere abangphu bangphi kedo-an atum aphan lapen Karbi Anglong a-team abitung pen vangsi dak pini Taralangso along pensi 10000 athengpi epon adim avedet, neli lakh isi si dak ke-eji pusi kethek pon seta lakh isi ke pini along kaprek kaprek adim pangrumpet pen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen kedeng pon ateng pen lakh isi pini arnisi vet thengpi arong epon lapen anpar tame Karbi Anglong Autonomous Council pen mama thengpi arong ke-eji aning kehang atum aphan ke akejoi pen kipi ponji aphan nelitum nursery pen an klem, laso ateng pensi nelitum akejoi pensi thengpi aron ron ponpo. Ethe thengpi thengphrang do nangji, dolo pulote ok epran pen chenglo. Lang lahai tame ilitum jumjelo, lasi mesenpo, ok epran ta mesenpo, lang ta jumjelo, kejun alang pen chenglo, kaprek kaprek tame ilitum botor bokan tame mesenpo, laso aphansi laso asai ingdek ke dengponlo. Mano? To, aphrangsi abangke akero pi parpiklo, Karbi Anglong electronic media, social media atum, nanglitum pini labangso World Environment Day arni dak Taralangso along KCS lapen Department of Environment lapen KAAC Forest Department pen itum kepathu pipon labangso program atoda porphai 30 pen itum thengpi arong ke-e laso abang itum dengponlo. Lasi athepi abangke lalo pini itum labangso thengpi ke-e pon abangke nelitum dak banner along si tame dolo. Lasi ahokpet abangke itum abang United to Protect and Restore Planet. Labangso aputhak lasi itum kadokave chelangpet pen itum chelang heri ponpo, pathil pon nangpo lapen itum laso apirthe apirbi abang itum pereng ver nangpo. Alamthe abangke lasi kadokave pini pirthe adang along bangso program abangke klemponlo, athe non itum ketheklong abangke ason ason akesung, pollution pen chenglok, global warming lahai kadokave itum along vangbom. Lahai kadokave aphan pejokji tangte aphrangsi abangke itum thengpi thengphrang ke-e abang chehung nangpo. Lasi lahenlo. Lasi nelitum Karbi Cultural Society non an nelitum president lapen secretary nelitum an non chiklo jongphli plenglo. Chiklo jongphli angbong ahokpet nelitum dak KCS pen penang an akam keklempon do, kadokave kachetap, kacherap kacheto pen. Lason kevangji lang sitame kadokave kacherap kacheto nelitum dopo. Lapen itum bangso thengpi ke pini elo, penap pen abangke itum tinglit abang jokchelo, kadokave Karbi Anglong arat pen kadokave korte ingjir sitame itum thengpi thengphrang abang chinghon nangpo, e nangpo, pereng nangpo. Min ke hala lo. Ke-e chot kali kepereng abang si kenangji. Lahenlo. Bak ni, pini ke Rongkan e pon nang. Pini abang ke chelangpet si ke-e lo apot. Ene ke pamhet ta pangdaklo itum Karbi Anglong Autonomous Council CEM tame. Pini Karbi Anglong along Forest Department atum lapen Department of Environment lapen kaprek kaprek NGO, kaprek kaprek organization atum lapen itum KCS atum pen kadokave pini kedang pon abang ke angkangpi abang ke 1 lakh athengpi ke-eji asonsi dang ponlo. Lapen dak Taralangso along abang nelitum 10,000 athengpi thengphrang ke-e ponji aphansi klem ponlo, to dak pen chenglo, la pini amat ke pachetang adun daji, penap penap ding itum labang. Irui abang ke labangso thengpi ke-e. Labangso drive abangsi itum, plantation drive abangsi itum keklem pon, lasi 1 week abang ke itum labangso 10,000 athengpi dak Taralangso along isi. Dak ke kejui kelang adim ta kelanglo, kelun kekan kelang adim lo, anparta me nampi namdur ta dak do nangji. Apotsi labangso aphan mathasi itum penang sitame 10,000 dak planning lo, kevang ilang ningkan sitame e pon bompo, lapen ke-e tang athengpi sitame lana pon bompo. Nang. Nang dak ke pini la agriculture dak ke isi kejui kelang adim ta isi lo, lasi la kejui kelang atum aphan nangtum la pini thengpi arong ke pon aputhak nangtum ne kalang unu dai pon nanghin ben. Lalo pamhet jong dak thengpi aphrang sitame isi drama paklanglo, chinghon akorte atum. Lasi dak pi apotsi pini langroi langjeng ta hingno lap ma ter lap ma, nature bostu abang hingno laplo. Lasi labangso ka-restore ji putangte itum anuttin a-character abang, behavior abang chelar nangpo. Lasi kadokave akorte mumar ingjir atum aphan langroi langjeng damnon, ba garden along, milbari along damnon, pen dak Taralangso jutang aklam le vangnon. Anuttin abangphutin sitame kechepangthirjir pen itum cleanliness aphan matha nangpo. Lapen itum kevan ahormu, polythene, bong, kadokave van pusitame itum ilong adim dustbin do putangte dustbin along bi nangpo. Athema dak Taralangso ke kaike amatsi tourist atum vangpik. National, international tourist atum vangpik. Research atum vangpik. Lasi dak itum paklang nangpo dak Taralangso jutang aklam along pen abang ke itum environment aputhak pen chenglok, nature aputhak, lapen itum culture aputhak, laso abang itum dak pen paklang nangpo. Lasi kadokave riso nimso korte ingjir an sitame halabangso anuttin aora dur kachelar pen itum dak mesen pen kepangjang pon thekji aphan abang ke anuttin ta responsible nangpo.